าร พุธ พฤหัส หรือว่า ศุกร์ เสาร์ อาทิตย์ นะคะ ข้าขอสิ่งหนึ่งจากพระเจ้า ให้ข้าได้พักอาศัยในพระนิเวศ ตลอดวันและคืนแห่งชีวิตของข้า เพ่งดูความงามแห่งพระสิริพระองค์ ขอซ่อนข้าไว้ในความรัก โปรดตั้งชีวิตข้าสูงบนศิลา ความสัตย์ซื่อพระองค์เป็นความหวังของข้า ข้าลี้ภัยในที่ประทับพระองค์ ให้ข้าอิ่มในความสมบูรณ์แห่งพระนิเวศพระองค์ ให้ข้าอยู่ในพระพักตร์ในรักที่มั่นคง ขอโปรดฟังเสียงร้องทูล เมื่อข้าเสาะแสวงหา ข้าเฝ้ารอคอยพระองค์พระเจ้า สิ่งนี้ที่ข้าต้องการเพียงสิ่งเดียว ข้าขอสิ่งหนึ่งจากพระเจ้า ให้ข้าได้พักอาศัยในพระนิเวศ ตลอดวันและคืนแห่งชีวิตของข้า เพ่งดูความงามแห่งพระสิริพระองค์ ขอซ่อนข้าไว้ในความรัก โปรดตั้งชีวิตข้าสูงบนศิลา ความสัตย์ซื่อพระองค์เป็นความหวังของข้า ข้าลี้ภัยในที่ประทับพระองค์ ให้ข้าอิ่มในความสมบูรณ์แห่งพระนิเวศพระองค์ ให้ข้าอยู่ในพระพักตร์ด้วยรักที่มั่นคง ขอโปรดฟังเสียงร้องทูล เมื่อข้าเสาะแสวงหา ข้าเฝ้ารอคอยพระองค์พระเจ้า สิ่งนี้ ก้วตาดวงใจของพระองค์ เพราะพระองค์ได้ทรงทำให้ข้าพ้นท่าเป็นไทย และพระองค์ทรงสร้างข้าขึ้นใหม่ด้วยรักไม่มีเงื่อนไขค่ะ และทรงชำระล้างบาปมากมาย ให้ข้าได้เข้าพบพระพระชิดใกล้ โอบกอดข้าด้วยอ้อมแขนอุ่นใจ แม้คนทั้งโลกหันหลังไป แต่พระองค์ทรงเดินเข้ามา ทำให้ชีวิตมีคุณค่า แม้ไม่มีใครที่เข้าใจ แต่พระองค์ทรงมีข้างใน และทำให้ข้าได้รู้ว่า ข้าเป็นแก้วตาดวงใจ และข้าพ้นท่าเป็นไทย พระองค์สร้างข้าขึ้นใหม่ ด้วยรักไม่มีเงื่อนไข ข้าจึงขอมอบชีวิต ติดตามด้วยใจซื่อตรง ถวายทุกสิ่งที่มี ถวายหมดทั้งชีวิต อยู่เพื่อสรรเสริญพระองค์ ทรงเรียกข้าว่าบุตรที่รัก และทรงชำระล้างบาปมากมาย ให้ข้าได้เข้าพบพระพระชิดใกล้ โอบกอดข้าด้วยอ้อมแขนอุ่นใจ แม้คนทั้งโลกหันหลังไป แต่พระองค์ทรงเดินเข้ามา ทำให้ชีวิตมีคุณค่า แม้ไม่มีใครที่เข้าใจ แต่พระองค์ทรงมีข้างใน และทำให้ข้าได้รู้ว่า ข้าเป็นแก้วตาดวงใจ และข้าพ้นท่าเป็นไทย พระองค์สร้างข้าขึ้นใหม่ ด้วยรักไม่มีเงื่อนไข ข้าจึงขอมอบชีวิต ติดตามด้วยใจซื่อตรง ถวายทุกสิ่งที่มี ถวายหมดทั้งชีวิต อยู่เพื่อสรรเสริญพระองค์ ส่องฟ้าทั้งดวงใจ เติมความหวังขึ้นใหม่ เยียวยารักษาใจ ไม่เคยทอดทิ้งไป ส่องฟ้าทั้งเวลา ไม่เคยละสายตา ในความรักข้าได้พบ ได้รู้ว่า เป็นแก้วตาดวงใจ และข้าพ้นท่าเป็นไทย พระองค์สร้างข้าขึ้นใหม่ ด้วยรักไม่มีเงื่อนไข ข้าจึงขอมอบชีวิต ติดตามด้วยใจซื่อตรง ถวายทุกสิ่งที่มี ถวายหมดทั้งชีวิต ข้าเป็นแก้วตาดวงใจ และข้า ระเจ้าทรงเลี้ยงดูเรานะคะ ไม่ว่าเราจะผ่านอุปสรรคหรือว่าความลำบากมากเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเรามีพระเจ้าเราก็จะสามารถผ่านมันไปได้ค่ะ พระเจ้าทรงเลี้ยงดู เราเรียนรู้ความรักพระองค์ นำเราไปริมน้ำสงบ ฟื้นวิญญาณของเรา พระเจ้านำก้าวไป เราไม่เคยขัดสนอะไร นำเราไปในทางชอบธรรม เพื่อพระนามพระองค์ พระเจ้าจะนำเราไป แม้ทางจะยากเพียงใด ผ่านเขาเงาอันตราย เราไม่ต้องกลัวอะไร อยู่ในอ้อมแขนพระองค์ พระเจ้าจะนำเราไป แม้ทางจะยากเพียงใด ความรักและความดีงาม ติดตามเราทุกวันไป เราอยู่ในน้ำพระทัยของพระองค์ พระเจ้าทรงเลี้ยงดู เราเรียนรู้ความรักพระองค์ นำเราไปริมน้ำสงบ ฟื้นวิญญาณของเรา พระเจ้านำก้าวไป เราไม่เคยขัดสนอะไร นำเราไปในทางชอบธรรม เพื่อพระนาม เสริญพระเจ้าองค์พระผู้ช่วย พระเจ้ายิ่งใหญ่ พระเจ้ายิ่งใหญ่ จิตข้าสรรเสริญพระเจ้าองค์พระผู้ช่วย พระเจ้ายิ่งใหญ่ พระเจ้ายิ่งใหญ่ พระคริสต์กลับมาด้วยเสียงตราดังก้องเวหา เพื่อมารับข้ากลับไปอยู่ในเมืองฟ้า ข้าจะกราบลงที่พระบาทด้วยถ่อมใจ และสรรเสริญว่าพระเจ้าของข้ายิ่งใหญ่ จิตข้าสรรเสริญพระเจ้าองค์พระผู้ช่วย พระเจ้ายิ่งใหญ่ พระเจ้ายิ่งใหญ่ จิตข้าสรรเสริญพระเจ้าองค์พระผู้ช่วย พระเจ้ายิ่งใหญ่ พระเจ้ายิ่งใหญ่ Yaꞈ k'oˆ liꞈ kaˇ naˆ uiˍ 5, kaˇ naˆ ehˉ 16. Hteˇ ve cawˇ ve chaw bon lawˬ ve lehˬ, kanˇ paˆ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. ต่อไปนะคะ ขอให้เราถ่อมใจลง ถ่อมตัวลง ที่จะร่วมกันนมัสการพระเจ้าในเช้าวันนี้นะคะ เวลานี้เราจะถ่อมตัวลง อธิษฐานแสวงหาพระพักตร์ของพระองค์ โปรดทรงชำระให้ใจบริสุทธิ์ อภัยบาปผิดที่ได้ทำ แล้วพระองค์จะทรงฟังคำอ้อนวอนของเรา และพระทัยพระองค์จะอยู่ด้วยกับเราเสมอ จะรักษาแผ่นดินของเราให้หาย เพื่อพระนามพระองค์ดำรงเป็นนิจ ด้วยใจชอกช้ำ ใจที่อ่อนโรยแรง อธิษฐานแสวงหาพระพักตร์ของพระองค์ โปรดทรงชำระให้ใจบริสุทธิ์ อภัยบาปผิดที่ได้ทำ แล้วพระองค์จะทรงฟังคำอ้อนวอนของเรา และพระทัยพระองค์จะอยู่ด้วยกับเราเสมอ จะรักษาแผ่นดินของเราให้หาย เพื่อพระนามพระองค์ดำรงเป็นนิจ จะรักษา จะรักษาแผ่นดินของเราให้หาย เพื่อพระนามพระองค์ดำรงเป็นนิจ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เ Yaꞈ shi teˇ hkui suhˍ piˇ kaˇ piˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. สวัสดีครับ Chehˇ sha chehˇ-aw le. Gaˬ la ve teˇ g'aˇ le le, awˬ bon jaˇ le. Ngaˬ hui yaꞈ nyi teˇ geh bon g'a chiˇ mvuh pa taw, yaꞈ nyi shiˍ laˇ tuˬ ve teˇ maˬ cawˬ ve chi awˬ, ngaˬ hui saˍ laꞈ lonˉ a yawˬ laˇ, yaꞈ nyi a ciˉ chehˇ haˍ pa taw leh, yawˇ maˇ g'a gaˬ la le. Hk'e k'o chi teˇ hkui mehˇ hk'awˇ miˬ shiˉ yuˬ lo yawˇ mawˉ a law leh awˬ tehˆ nyi tuˬ ve a law chehˇ ve yoˬ. Yawˇ yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ naꞈ ngaˇ naˍ liꞈ hpaˆ htaˇ kuˬ laˬ laˇ ve yawˇ g'uˇ piˍ hk'aw a ciˉ chehˇ haˍ leh hpeꞈ hpeꞈ yawˇ yawˇ hpehꞈ laˇ ve k'oˆ laˇ ve le. Chi pa taw leh, a moˍ yawˇ pon kaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ leh bon lawˬ piˇ tcuh gaˇ ve le, bon lawˬ paˍ teˇ g'aˇ. Hk'e k'o, saˍ laꞈ lonˉ yawˇ maˇ chehˇ pa taw yawˇ tcuh piˇ a ve ngaˬ hui awˬ viˉ paˍ saˍ laꞈ Htuˇ Sheˍ awˬ pon kaꞈ bon jaˇ le. Yawˇ yaꞈ nyi G'uiˬsha ve teꞈ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ yawˇ awˬ vuiˬ yuˬ leh piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e hk'a shuˍ yoˬ, ngaˬ hui ciˇ caˬ awˬ kaꞈ yawˇ awˬ pon laꞈ shawnˍ piˇ tuˬ gawˇ hehˉ taˍ ve le. Awˬ bon te la ciˉ tawˆ la laˇ sheˍ. Teˇ hkui chaw moˍ lonˉ teˇ geh hk'a peu-eˬ tuˬ laˇ sheˍ le. K'a meuˇ le naˍ baꞈ 43 htaꞈ peuˬ teh taˍ sheˍ le. Ngaˬ bon kuˬ hkawˇ teˇ taw g'aw tuˬ yoˬ. G'aw peuˬ k'o, Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ lawˬ peuˬ htaˇ k'a meuˇ le htaꞈ teˇ geh k'a tuˬ yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 8, ka naˆ ehˉ 31. Hk'e te leh, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ tuˬ cawˬ le. G'uiˬsha ngaˬ hui hpawˇ chehˇ ve k'o, a shu ngaˬ hui htaꞈ tawˍ daꞈ hpehꞈ tuˬ le. Teˇ hkui Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ teˇ geh lawˬ sheˍ. Maˇ hk'oˆ chehˇ ve, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ g'a te piˇ laˇ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'aw lo nawˬ ve a loˍ piˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ bon g'a piˇ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ngaˬ htaꞈ, ngaˬ htaꞈ te Teˇ geh nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh bon lawˬ-a shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ nawˬ ve bon yehˬ awˬ hk'aw gaˬ la hpehꞈ ve awˬ pon bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ haꞈ leh gaˬ la taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh hpehˇ hk'a laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'a shuˍ ha lehˬ ve htaꞈ maˇ g'a leh laˬ maˇ g'a ve awˬ chawˇ awˬ paˆ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ leh bon lawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ hpaˍ geh kaꞈ G'uiˬsha chehˇ piˇ leh, ngaˬ hui hk'a shuˍ laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo gaˬ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ ha k'aˉ leh ga piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui bon lawˬ gaˇ ve, ngaˬ hui ve ceˇ caw saˍ laꞈ maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ hk'aw teˇ hkui teˇ yanˇ ceh tiˉ yawˇ chehˇ maˇ sha leh naˆ tsuhˇ yehˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui htaꞈ teˇ naꞈ kaꞈ hto laˇ taˍ peuˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ ve awˬ hk'aw lo yawˇ ve awˬ pon ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ laˇ leh, saˍ laꞈ g'a dawˬ tuˬ ve g'a yehˇ tuˬ ve naˆ tsuhˇ teˇ ceuˬ le le yawˇ htaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo haˉ haˉ na-e la hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ha k'aˉ bon naꞈ piˇ-oˆ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw cawˬ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh, ngaˬ hui nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ chehˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh na yuˬ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ nyi teˇ haˉ leh bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ neˇ daꞈ jaˇ ve maˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ tuꞈ hkanˍ haˍ g'awˇ jaˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ g'a kaˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui awˬ to k'ai leh ga piˇ maˇ g'a htawˇ, ngaˬ hui teˇ nyi teˇ haˉ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ bon lawˬ chehˇ tuˬ yonˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh na yuˬ laˇ ve awˬ hk'aw lo tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve maˇ mvuhˇ miˬ ve chaw yaˇ awˬ pon ngaˬ hui bon lawˬ ve hk'e G'uiˬsha ha k'aˉ leh teˇ nyi daꞈ jaˇ ve mvuhˇ miˬ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga piˇ-oˆ. Nyi ma uiˍ nyi ma mvuh chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ nyi ma nuˇ la tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha te puiˉ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve pa taw, ngaˬ hui nawˬ htaꞈ hto laˇ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga piˇ-oˆ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve nawˬ htaꞈ maˇ shiˍ ve lawˇ kiˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ chehˇ sheˍ ve yoˬ. Teˇ shiˉ le le ngaˬ hui htaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ htaꞈ shiˍ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon g'aꞈ ngaˬ hui k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ, ngaˬ hui te ve dawˇ ve, ngaˬ hui k'oˆ ve yaw ve, teˇ ceuˬ le le kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la hpehꞈ tuˬ, bon yehˬ chi awˬ hk'aw gaˬ la chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha bon naꞈ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ bon hkawˇ maˍ laˇ tuˬ ve nawˬ ve tcuh yaˇ teˇ g'aˇ awˬ pon kaꞈ, ngaˬ hui teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. Yawˇ gu taˍ ve hk'e ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ tuˬ awˬ pon coˇ caˇ leh gu ve hk'e, ngaˬ hui mui na ve chaw teˇ g'aˇ le le g'aꞈ hk'a dehꞈ na heuˆ na g'a ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve teˇ co-e ma yehˇ puiˉ yehˇ hpehꞈ tuˬ ha k'aˉ leh ga laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi gaˬ la taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chehˇ maˇ sha ve, nyi ma maˇ sha ve, ngaˬ hui htaꞈ maˇ hto laˇ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ law k'o kaꞈ, G'uiˬsha ha k'aˉ leh teˇ g'aˇ le le hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'a te hk'a dawˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ hui ve a loˍ taˇ hpehꞈ laˇ. Ngaˬ hui heuˆ gaˇ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ hkanˍ suh laˇ peuˬ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh, G'uiˬsha ha k'aˉ bon naꞈ laˇ tuˬ Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ ve yoˬ meh, A pa-oˬ. Aˬmenˍ. Teˇ hkui hpu taˇ shawˍ laˇ tuˬ ve yaˇ miˇ awˬ moˍ le, shawˍ chehˇ htaˇ g'a caˇ leh maꞈ hkawˇ yehˬ k'a ve awˬ hk'aw lo sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Mehˬ awˬ hponˇ kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ jaˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ awˬ nyi feuˍ teh taˍ laˇ ve hk'e le, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo gaˬ la leh nawˬ ve bon htaꞈ k'awꞈ chiˇ mvuh laˇ ve hk'e le, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ htaꞈ k'o teˇ ceuˬ bon naꞈ laˇ taˍ ve hk'e le, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo shaw hpoˆ taˍ peuˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, shaw hpoˆ taˍ ve chi htaꞈ nawˬ ve mvuhˇmiˬ kanˉ awˬ pon yehˇ laˇ sheˍ leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ g'a taˇ taˍ ve chaw htaꞈ htawˇ maˇ k'oˆ, maˇ g'a taˇ sheˍ ve chaw maˇ k'oˆ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, g'uˇ suhˍ hpawˇ nawˬ ve awˬ bon awˬ suhˉ naꞈ laˇ ve htaꞈ maˇ maˇ k'awꞈ dawˇ nyi leh, chi aꞈ kehˉ maˇ ve taˇ puiˉ tuˬ hpu shi maˇ k'oˆ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ k'oˆ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ awˬ bon awˬ suhˉ maˇ maˇ k'awꞈ naꞈ laˇ leh g'aw yuˬ sheh yuˬ laˇ tuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ awˬ meh htaꞈ chiˇ aꞈ leh lawˬ hkawˇ ve yoˬ. A menˬ. Chaw moˍ lonˉ G'uiˬsha htaꞈ teˇ maˬ k'awꞈ k'a chiˇ mvuh tuˬ ve k'a mvuh le naˍ baꞈ 97, 97. K'a mvuh le naˍ baꞈ 97 maˇ k'oˆ k'o. Liꞈ hpu teˇ tawn g'aw tuˬ ve nyiˇ Jawˇmawˇ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 20, ka naˆ ehˉ 1 te leh 6. Nyiˇ Jawˇmawˇ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 20, ka naˆ ehˉ 1 te leh 6. Awˬ lawn lonˉ Heˍsaˍhkiˆ chehˇ haˍ ve awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Heˍsaˍhkiˆ naˬ jaˇ leh suh la paˇ neˇ ve yoˬ. Aˍmoˆ yaˇ paˍ Iˉsaˍyaˆ yawˇ geh la leh G'uiˬsha k'oˆ ve, Teˇ ceuˬ le le ve htaꞈ awˬ hk'aˇ hk'a dehꞈ gu taˍ-oꞈ. Awˬ lawn k'o, nawˬ na la tuˬ ve maˇ heˆ, suh tuˬ ve hk'a dehꞈ gu taˍ-oꞈ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Heˍsaˍhkiˆ g'oꞈ pa hpawˇ lo hpfuhˆ leh bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ lehˬ ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo nawˬ ve kanˉ htaꞈ te leh, nawˬ te tcuh laˇ gaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ te taˉ peuˬ ve htaꞈ a ciˉ dawˇ nawˇ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh bon lawˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e k'oˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ g'aˇ hteꞈ kuˬ hawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ, Iˉsaˍyaˆ jawˇmawˇ geh tawˆ k'ai ve yoˬ. Yawˇ hawˉ yehˬ hk'aw tawˆ k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve Heˍsaˍhkiˆ geh k'awꞈ k'oꞈ-e leh, yawˇ htaꞈ chi hk'e ca k'oˆ piˇ-oˆ. Ngaˬ nawˬ puˍ lonˉ Daˍviˆ ve G'uiˬsha lehˬ, nawˬ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ peuˬ leh, nawˬ ve mehˆ g'uiˬ htaꞈ g'a mawˬ peuˬ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ gu na-e laˇ leh, shehˆ nyi hk'awꞈ nawˉ k'o, nawˬ bon yehˬ lo k'ai hpehꞈ tuˬ yoˬ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ 15 hk'awꞈ k'awꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ chi htaꞈ Aˍsuˇriˆ jawˇmawˇ ve laꞈ sheh hk'aw lo ngaˬ ponˬ laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ leh, ngaˬ Daˍviˆ htaꞈ te piˇ taˍ ve ka tiꞈ htaꞈ pa taw, venˇ chi htaꞈ ngaˬ haꞈ shaˉ taˍ tuˬ yoˬ tehꞈ, Iˉsaˍyaˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui saˍ laꞈ htuˇ shiˍ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. สวัสดีครับ Good morning. မင်္ဂလာပါ. Oˇ, teˇ g'aˇ le le yaw puiˉ lawˬ leh ha lehˬ jaˇ. Awˉ lawˉ peuˇ G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ, chi hk'e ve awˬ yanˇ G'uiˬsha piˇ laˇ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha htaꞈ bon uiˍ jaˇ tehꞈ awˉ lawˉ peuˇ G'uiˬsha htaꞈ bon uiˍ hkawˇ yaw gaˇ ve yoˬ. Peuˬ leh, ngaˬ hui program hk'aˇ suh nyi law k'o, awˬ yanˇ chi ve teˇ yanˇ lehˬ ngaˬ ve awˬ yanˇ maˇ heˆ awˬ le. Ngaˬ hui ve ceˇ cawˬ saˍ laꞈ shaˍ lonˉ a yoˬ laˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sheh ngaˬ hui ceˇ cawˬ saˍ laꞈ k'oˆ k'ai peuˬ ve hk'a shuˍ, yaꞈ shawˉ 5 naˍ riˍ hpaˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ geh โทรศัพท์ loꞈ la ve yoˬ. Saˍ laꞈ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ bon maˍ laˇ hpehꞈ awˬ laˇ k'oˆ la ve le. Saˍ laꞈ nawˬ maˇ hpehꞈ ve le k'oˆ piˇ leh ngaˬ kaꞈ, a lo yawˇ maˇ chehˇ sha leh shiˉ yoˬ g'a k'ai cawˇ law k'oˆ ma. Oˇ hk'e k'o hpehꞈ aw k'oˆ piˇ ve le, laꞈ haˉ haꞈ yuˬ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, G'uiˬsha, saˍ laꞈ htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ gaˇ ve yoˬ le. Awˬ hk'oˆ kaꞈ ceˇ cawˬ paˍ htaˇ kaꞈ le, ceˇ cawˬ กรรมการ awˬ moˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le leh ga la taˍ ve awˬ viˉ awˬ nyi bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh, laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo cawˬ ve dawˇ sha gawˬ leh ve awˬ bon shiˉ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo co co cawˬ piˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu aꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi ngaˬ awˬ lawn lonˉ ma teh leh dawˇ nyi gaˇ ve awˬ hk'e, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va puiˉ tuˬ loˍ ve, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va puiˉ tuˬ loˍ ve, ponˬ taˍ ve 100 hk'awꞈ hpaˆ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, awˬ lawn awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ lawn teˇ maˬ cawˬ taˉ ve yoˬ. Nawˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ ha oˇ ve g'a nyi jaw tuˬ yoˬ hehˉ le, htaˇ htaˇ nyi awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Haw law k'o lonˉ teˇ maˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Haw law k'o lonˉ chi teˇ maˬ awˬ hk'e uiˍ jaˇ. Chaw kaꞈ 2000 g'aˇ hpa ciˆ daw ve, peuˬ leh haw law k'o chi miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ leh sha hteˇ teˇ hpaˍ le, pyawˬ toˇ sha toˇ guiˇ toˇ ve haw law k'o lonˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve. Hk'e haw law k'o chi uiˍ kaꞈ uiˍ jaˇ. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ g'aˇ hk'a biˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo le teˇ hk'awꞈ hk'awꞈ caˇ kaꞈ caˇ lawˬ lawˬ ve doˆ keu a ve. Chi htaꞈ pa taw awˬ shehˍ hpaˇ oˇ ve Thomas Andrew meh ve le, yawˇ awˬ shehˍ hpaˇ oˇ ve a. Chi taw taw uiˍ ve haw law k'o lonˉ htaˇ htaˇ nyi k'oˆ ve awˬ meh oˇ ve a, haw law k'o lonˉ oˇ ve yawˇ te g'a peuˬ ve htaꞈ pa taw, naˆ hkaoˍ teˇ hpaˍ laˬ leh yawˇ htaꞈ สัมภาษณ์ piˇ ve, interview te ve le, สัมภาษณ์ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Nawˬ ve haw loꞈ k'oˍ chi hk'aˬ hk'e taw taw ความปลอดภัย le, maˇ hkawˇ kaꞈ loˍ chuˬ mvuhˇ naˉ ne ความปลอดภัย cawˬ tuˬ le tehꞈ, yawˇ htaꞈ na nyi piˇ ve ce. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hk'aˬ hk'e k'awꞈ hk'awꞈ piˇ le k'o, ngaˬ ve haw loꞈ k'oˍ chi hk'aˬ hk'e taw taw daꞈ le, hk'aˬ hk'e taw taw yeˬ le k'o, G'uiˬsha kaꞈ puiˉ iˉ kaˆ hk'aw htuꞈ keu kaꞈ maˇ loꞈ-e le, maˇ paˇ-e, maˇ loꞈ-e tehꞈ yawˇ hk'e k'awꞈ hk'awꞈ piˇ ve ce le. G'uiˬsha kaꞈ yawˇ ve haw loꞈ k'oˍ chi yuˬ leh iˉ kaˆ hk'aw htuꞈ loꞈ-e kaꞈ, ca loꞈ-e kaꞈ, maˇ luˬ g'a maˇ paˇ-e tehꞈ k'oˆ piˇ ve ce. Hk'e te leh, 1912 hk'awꞈ April ha pa 15 nyi hk'e gaˬ htaˇ, yawˇ hk'e te caw toˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo taˇ hkuiˇ 11 naˍ riˍ 40 naˍ tiˇ gaˬ leh, laˇ tsuhˇ g'uiˬ lonˉ awˬ hk'aw lo a ngeu hk'aw lo uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ g'a k'a htiꞈ ve ce. Haw loꞈ k'oˍ oˇ ve le. G'a htiꞈ heuˆ ve pa taw, haw loꞈ k'oˍ oˇ ve chaw teˇ pawˆ teˇ hk'a peu-eˬ paˇ leh, oˇ kaˬ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'e tawˍ miˇ tawˍ hk'aˇ suh g'aw g'a ve teˇ hpaˍ k'o suh k'uˉ leh yuˬ tawˆ-e ve le, maˇ g'aw g'a ve teˇ hpaˍ maˇ yuˬ g'a ve, maˇ g'a va ve teˇ hpaˍ k'o iˉ kaˆ hk'aw htuꞈ pehˍ ve, chaw 1502 g'aˇ oˇ kaˬ lo suh ve le. Shehˍ pun nyiˇ pun oˇ kaˬ lo suh taˍ ve. Hk'e nawˬ hui yaꞈ sheh ngaˬ k'oˆ k'ai peuˬ ve chi nawˬ hui awˬ ha hk'aw ca nyi hpehꞈ-a le, chi beuꞈ hk'a gaˬ shu hpehˇ-a ve cawˬ hk'e k'o, k'aw mehˇ jaˇ ve awˬ ha teˇ maˬ hpehꞈ ve. Hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui G'uiˬsha maˇ g'aˇ va law k'o le, yaꞈ sheh ngaˬ tawˇ tcuh hkawˇ teh taˍ ve hk'e leh, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va puiˉ tuˬ chi a yehˬ uiˍ jaˇ le. Yawˇ yaꞈ sheh Thomas Andrews chi yawˇ dawˇ ve yawˇ hk'e cheuˬ jaˇ puiˉ jaˇ shu maˇ te g'a ve awˬ ceuˬ yawˇ te g'a. Yawˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ yawˇ yuˬ, G'uiˬsha kaꞈ hk'a mvuhˇ hk'a na k'oˆ chehˇ ve. Chi htaꞈ pa taw yawˇ hk'aˬ ma yeˬ ve htawˇ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo teꞈ chiˉ ca k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ g'a henˇ shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Heˍsaˍkiˆ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. Jawˇmawˇ Heˍsaˍkiˆ yawˇ a shaꞈ 25 hk'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ ve jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ la ve, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo yawˇ 29 hk'awꞈ uˉ peunˍ taˍ ve le. A shaꞈ 25 hk'awꞈ jawˇmawˇ hpehꞈ la ve, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ 29 hk'awꞈ uˉ peunˍ taˍ ve, awˬ puˍ lonˉ jawˇmawˇ Daˍviˆ hk'a shuˍ, yawˇ htawˇ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve kanˉ htaꞈ tiˉ te ve pa taw, yawˇ hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha awˬ bon naˍ ve, uiˍ la daꞈ la ve tehꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ g'a mawˬ ve, k'oˆ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yawˇ mvuhˇmiˬ chi htaꞈ gawˬ uˉ peunˍ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ jawˬ maˇ hkehˆ ve awˬ yanˇ htaˇ, Aˍsuˇriˆ jawˇmawˇ yawˇ htaꞈ caˇ bawˆ la tuˬ liꞈ lehˬ, chi pa taw awˬ yanˇ oˇ ve hk'aw lo Aˍsuˇriˆ jawˇmawˇ chi mvuhˇmiˬ yawˇ htaꞈ hk'a dawˬ ve awˬ paˇ awˬ kuiˬ oˇ ve teˇ taw hk'a peu-eˬ chi awˬ, yawˇ bawˆ yuˬ leh yawˇ hawˉ lo chehˇ taˍ ve, yawˇ uˉ peunˍ chehˇ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve. Awˬ leh meuˇ Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ caˇ bawˆ la tuˬ, yawˇ jawˇmawˇ Heˍsaˍkiˆ htaꞈ liꞈ bvuhꞈ piˇ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ le, Aˍsuˇriˆ jawˇmawˇ lonˉ lehˬ Yuˇdaꞈ jawˇmawˇ Heˍsaˍkiˆ htaꞈ liꞈ chi hk'e bvuhꞈ piˇ ve yoˬ. Nawˬ g'aˇ va chehˇ ve G'uiˬsha lehˬ nawˬ htaꞈ ngaˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ nawˬ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, tawˇ oˇ ve htaꞈ pa taw nawˬ nyi ma taˇ uiˍ chehˇ lehˬ, liꞈ chi ve jawˇmawˇ Heˍsaˍkiˆ geh gaˬ ve. Heˍsaˍkiˆ liꞈ htaꞈ g'aw nyi peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ dawˇ maˇ tawˍ hpehꞈ bawˬ jaˇ. Awˬ lawn k'o, Aˍsuˇriˆ jawˇmawˇ chi awˬ shehˍ k'oˆ ve hk'e le, mvuhˇmiˬ oˇ ve teˇ taw chi hk'awꞈ bawˆ hk'awꞈ g'aˇ hk'a peu-eˬ yawˇ bawˆ g'aˇ leh yawˇ uˉ peunˍ ve yawˇ hawˉ awˬ ceuˬ awˬ hpfuhˇ g'a te chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw, awˬ leh meuˇ yawˇ hk'aˬ hk'e te le k'o, liꞈ oˇ ve yuˬ leh G'uiˬsha ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo k'ai leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo teh leh yawˇ bon lawˬ ve. Yawˇ bon hk'aˬ hk'e te lawˬ le k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ teˇ g'aˇ ceh tiˉ G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ g'a shiˍ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ Aˍsuˇriˆ chaw hui ve laꞈ sheh hk'aw lo a ciˉ ponˬ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh bawˬ. Hk'e k'o, jawˇmawˇ lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htawˇ kaꞈ le, yawˇ nyi ma uiˍ nyi ma mvuh maˇ cawˬ leh nehˉ leh taˍ ve, G'uiˬsha g'aˇ va ve, G'uiˬsha cuˇ ve, G'uiˬsha peu ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw, oˇ ve G'uiˬsha yawˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ piˇ le k'o, Aˍsuˇriˆ chaw hui hkaˆ ce teˇ ce kaꞈ nawˬ ve venˇ awˬ hk'aw lo maˇ g'a ce laˇ tehꞈ lehˬ, hkaˆ ce teˇ ce kaꞈ nawˬ ve venˇ awˬ hk'aw lo maˇ g'a ce laˇ tehꞈ, Oˇ ve ceh te ve, maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ aˉ htaw pfuhˇ laꞈ caˉ pfuhˇ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ, nawˬ ve venˇ jaˇ ceh kaꞈ maˇ g'a gaˬ la lehˬ, yawˇ hui laˬ ve hk'e leh yawˇ hui yaꞈ k'aw hk'aˇ suh yawˇ hui g'a k'awꞈ hpfuhˇ k'oꞈ e tuˬ yoˬ tehꞈ, Heˍsaˍhkiˆ htaꞈ Jawˇmawˇ G'uiˬsha tawˇ chi hk'e k'awꞈ yaw piˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ haˉ, G'uiˬsha yawˇ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ g'aˇ peuˬ veu laˇ leh, Aˍsuˇriˆ maꞈ yaˇ deh chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo 185,000 g'aˇ, 5000 g'aˇ lehˬ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ tiˇ pehˍ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Peuˬ leh maˇ maw maw ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yaꞈ sheh g'aw k'ai peuˬ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Heˍsaˍhkiˆ naˬ jaˇ ve yoˬ. Naˬ ve awˬ leh meuˇ teˇ hk'e suh la paˇ neˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Aˍmoˇ ve yaˇ prophet Iˉsaˍyaˆ htaꞈ peu leh k'ai tcuh ve, ca k'oˆ piˇ k'oˆ piˇ ve le. Prophet Iˉsaˍyaˆ htaꞈ G'uiˬsha tcuh ve le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve Laˇhuˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo prophet maˇ k'oˆ a le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ kaˍ nu ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo prophet Iˉsaˍyaˆ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, Iˉsaˍyaˆ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha k'oˆ tcuh ve hk'e le yawˇ k'ai leh k'oˆ ve, G'uiˬsha k'oˆ ve, Nawˬ naˬ ve chi na-e leh tuˬ maˇ heˆ. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ hk'a te taˉ ve kanˉ teˇ ceuˬ le, awˬ hk'aˇ hk'a dehꞈ gu teh taˉ, nawˬ g'a suh tuˬ yoˬ. Paw hkuˇ Iˉsaˍyaˆ jawˇmawˇ Heˍsaˍkiˆ htaꞈ hk'e k'oˆ piˇ taˍ peuˬ leh yawˇ tawˆ k'ai ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ Heˍsaˍkiˆ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo nawˬ tcuh laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e coˇ caˇ leh te taˉ ve htaꞈ a ciˉ dawˇ nawˇ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh bon lawˬ ve. Bon lawˬ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ-oˬ, g'uˬ pa hpawˇ lo faˆ leh g'aˇ hteꞈ kuˬ hawˬ ve. Paw hkuˇ Iˉsaˍyaˆ hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo tawˆ e leh-oˬ, gu hk'ehꞈ maˇ gaˬ sheˍ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ pawˆ paw hkuˇ Iˉsaˍyaˆ geh k'awꞈ gaˬ la ve, K'awꞈ k'oꞈ-e le, jawˇmawˇ Heˍsaˍkiˆ geh k'awꞈ k'oꞈ-e. Nawˬ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ ngaˬ g'a kaˇ peuˬ. Nawˬ ve mehˆ g'uiˬ htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ peuˬ. Nawˬ puˍ lonˉ Daˍviˆ htaꞈ ngaˬ ka tiꞈ te piˇ taˍ peuˬ ve hk'e le, chi beuꞈ nawˬ htaꞈ ngaˬ a shaꞈ 15 hk'awꞈ k'awꞈ caˉ laˇ tuˬ yoˬ. Maˇ heˆ k'o, 15 hk'awꞈ a shaꞈ k'awꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, paw hkuˇ Iˉsaˍyaˆ htaꞈ k'awꞈ ca k'oˆ tcuh ve yoˬ. Paw hkuˇ Iˉsaˍyaˆ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha tcuh ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ ponˬ leuˉ leh k'ai leh ca k'oˆ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha k'oˆ ve, Chi beuꞈ nawˬ naˬ chehˇ ve chi, nawˬ kuˬ hawˬ chehˇ ve chi, nawˬ bon lawˬ hkawˇ chi G'uiˬsha g'a kaˇ peuˬ. G'uiˬsha nawˬ puˍ lonˉ Daˍviˆ htaꞈ ka tiꞈ te piˇ taˍ ve hk'e le dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo, nawˬ htaꞈ nawˬ ve a naˬ htaꞈ gu na leh awˬ hk'oˆ a shaꞈ 15 hk'awꞈ k'awꞈ caˉ chehˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ htaꞈ k'awꞈ ca hto tcuh laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ leh, ngaˬ hui teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ k'oˆ tuˬ yaw tuˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ lawˬ le. Paw hkuˇ Iˉsaˍyaˆ nawˬ shawˍ a nyi leh jawˇmawˇ geh k'ai ve k'oˆ ve chi, suh hkawˇ ca yaw ve, yaw hpehꞈ tuˬ heˉ laˇ le. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ g'aˇ a dawˬ lehˬ shawˉ pawˍ g'a suh tuˬ yoˬ k'oˆ a laˇ, nawˬ hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. Laꞈ tsuhˇ pui maˇ g'a kaꞈ puiˉ nawˬ a lehˬ teˇ deˇ pui g'a ve le. K'o yaꞈ hk'aˇ, paw hkuˇ Iˉsaˍyaˆ chi yawˇ maˇ kawˆ, G'uiˬsha k'oˆ ve hk'e le tcuh ve hk'e le yawˇ k'ai leh k'oˆ ve yoˬ, hto ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yaˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha tcuh ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo k'oˆ haˆ yaw haˆ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ le, kanˉ te tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Nyiˇ law teˇ law yoˬ law k'o, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ htaꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve le. Saˍkehˇ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le, Chaw yaˇ ve Yaˇ hpu lehˬ, mehˉ k'ai ve chaw hui htaꞈ ca leh htaiˍ hk'awꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ laˬ ve tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Awˬ lawn k'o, Saˍkehˇ ve yehˬ hk'aw yaꞈ k'a awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ loꞈ-e leh g'a jehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, shu beu ve hk'aiˉ ve htaꞈ yawˇ g'a hkanˍ ve. Teˇ nyi htaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, venˇ Saˍkehˇ chehˇ ve venˇ awˬ hk'aw lo loꞈ-e ve htaˇ, Yeˍriˆhkoˇ venˇ awˬ hk'aw lo loꞈ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw moˍ lonˉ duiˉ-ehˍ te leh, Yeˍsuˆ laˬ ve awˬ hkawˇ g'a kaˇ leh duiˉ-ehˍ te leh Yeˍsuˆ laˬ ve htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ tawˆ k'ai chehˇ ve, te chehˇ ve yoˬ. Awˬ hkawˇ ve htaꞈ Saˍkehˇ kaꞈ g'a kaˇ ve, Saˍkehˇ g'a kaˇ ve htaˇ, yawˇ kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mawˬ daꞈ gaˇ jaˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'o hk'aˬ hk'e cawˬ leh na lehˬ, Chi htaꞈ pa taw yawˇ kaꞈ dawˇ cheˇ leh Yeˍsuˆ laˬ ve chaw mawˇ lonˉ chi huˉ leh law a kuiˬ lo yawˇ kaꞈ g'uiˇ k'ai ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'o yawˇ maˇ mvuh k'oˆ leh awˬ shehˍ hpaˇ maˇ mvuh ve pa taw, yawˇ g'uˇ suhˍ chaw huˉ kuˬ a piˇ ve pa taw, Yeˍsuˆ htaꞈ yawˇ nyi maˇ mawˬ. Hk'aˬ hk'e buiˇ loꞈ e g'a maˇ gaˬ leh chaw cehˬ chaw nuˇ hpehꞈ ve pa taw, awˬ leh meuˇ yawˇ dawˇ cheˇ ve, Oˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ ve yaꞈ k'aw g'uˇ suhˍ hpawˇ lo yawˇ g'uiˇ k'ai ve, g'uiˇ k'ai leh oˇ g'uˇ suhˍ hpawˇ lo hpaˉ leuˬ cehˬ leh, Liꞈ hpu hk'aw lo k'o hpaˉ leuˬ cehˬ suhˆ cehˬ teˇ cehˬ htaꞈ yawˇ taˆ leh Yeˍsuˆ laˬ ve law nyi chehˇ ve naˉ. Yeˍsuˆ kaꞈ laˬ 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 leh yawˇ taˆ chehˇ ve hpaˉ leuˬ cehˬ hawˉ lo gaˬ ve htaˇ, Saˍkehˇ a chiˇ nyi, Oˇ, Saˍkehˇ, haˆ yaꞈ la, haˆ yaꞈ la-oˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ nawˬ ve aˉ hk'aw lo g'aˇ jehˇ la tuˬ yoˬ. Ngaˬ nawˬ ve aˉ hk'aw lo ca haˉ la tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ nawˬ geh la tuˬ yoˬ. Tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ Saˍkehˇ g'a kaˇ ve htaˇ, ha leh jaˇ teˇ pawˆ teˇ suhˆ cehˬ hk'oˆ lo ce la leh, ha lehˬ ha k'a leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ha lehˬ k'a yawˇ ve aˉ hk'aw lo shiˍ leh haꞈ yuˬ ve hti caꞈ te taw piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hk'aˇ suh lo g'a yuˬ chehˇ ve Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve, liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ hpaˍ cawˬ ve le, Saˍduˆkehˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve, awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ hk'aˇ beuꞈ ve hk'aiˉ ve k'oˆ ve le. Yeˍsuˆ meh nyi, venˇbaˆ yaˇ ve chaw geh awˬ chawˇ te ve law, ca haˉ ve law, ca te ve law. Tawˇ hkawˇ chi htaꞈ Yeˍsuˆ g'a kaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Saˍkehˇ kaꞈ yehˇ maˇ te le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ ve aˉ hk'aw lo hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ te caꞈ te taw piˇ ve, yawˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve yoˬ le. Ngaˬ g'a taˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ le, shu mawˇ htaꞈ ngaˬ teˇ pun heꞈ caˇ law k'o, awˇ pun le. Nyiˇ pun ceh teˇ maˇ le, awˇ pun. Haꞈ yaˇ g'awˇ yaˇ hui htaꞈ ngaˬ cawˬ taˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hkoˇ pehˍ piˇ tuˬ yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yawˇ nyi ma peˬ pa la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ leh, Oˇ, yaꞈ nyi htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon Saˍkehˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'oˆ lo gaˬ la peuˬ le. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui Yeˍsuˆ htaꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ mawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui haꞈ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Shiˍ ve chaw a shu kaꞈ shiˍ ve leh, Yeˍsuˆ k'oˆ leh htaiˍ hk'awꞈ paˍ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nyi ma awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ yoˬ laˇ? Haꞈ yuˬ chehˇ-aw laˇ? Haꞈ yuˬ law k'o, ngaˬ hui teˇ nyi le le yawˇ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ tuˬ yoˬ le. Chi ve awˬ hk'e, Liꞈ hpu chi ve teˇ tawn a cuˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ k'awꞈ htehꞈ laˇ gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, Saˍkehˇ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hkawnˍ shaw paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hkawnˍ shaw paˍ k'oˆ ve chi awˬ shu nyi bawˬ jaˇ ve le, awˬ tcuhˇ awˬ yaˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ chawˇ kaꞈ maˇ cawˬ, shu venˇbaˆ yaˇ tehꞈ shawˍ taˍ ve, shu chiˇ baˬ taˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Saˍkehˇ kaꞈ yawˇ lehˬ venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ yawˇ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na yawˇ shiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ peˬ pa la leh, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e awˬ nu teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ geh awˬ lawn luˉ ma teh leh henˇ yuˬ gaˇ ve awˬ hk'e, Yeˍsuˆ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na hpuˇ daꞈ tuˬ loˍ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na hpuˇ daꞈ tuˬ loˍ ve le. Tawˇ hkawˇ chi ve teˇ hkawˇ awˬ hk'e, Liꞈ hpu Luˉkaꞈ ka naˉ uiˍ 5, 31 leh 32 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a tawˍ leh mawˬ ve yoˬ. Liꞈ bvuhꞈ paˍ leh Hpaˍriˍsehˇ hui teˇ hpaˍ htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le k'oˆ k'o, chehˇ sha chehˇ ve chaw hui naˆ tsuhˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ maˇ loˍ. Naˬ ve chaw hui ceh tiˉ loˍ ve tehꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ. Chehˇ sha ve chaw chi awˬ naˆ tsuhˇ yehˬ maˇ k'ai le. Nawˬ k'ai g'a sha g'uˬ naˆ tsuhˇ piˇ laˇ tuˬ maˇ cawˬ le. Naˬ ve chaw ceh tiˉ lehˬ, yaꞈ nyi shinˉ yehˬ awˬ hk'aw lo hk'a chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le lehˬ, naˬ ve htaꞈ pa taw g'a chehˇ a ve yoˬ. Yawˇ nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, maˇ naˬ ve htaꞈ pa taw yaꞈ nyi G'uiˬsha ve k'aw jaw mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo loˍ la leh, G'uiˬsha geh teˇ geh chiˇ mvuh hpehꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ venˇ teˇ venˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ loꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hkawnˍ shaw kuiˬ yehˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e cuˇ e ve, awˬ hkawnˍ shaw kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ loꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu mui taˍ le k'o, Leˍviˆ meh ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ kaˍ awˬ nu Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo maˍ htehꞈ k'oˆ taˍ le. Leˍviˆ meh ve chaw teˇ g'aˇ awˬ hkawnˍ shaw chehˇ ve htaꞈ yawˇ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ Leˍviˆ htaꞈ kuˬ piˇ ve, Leˍviˆ-oˬ, haˉ laˬ-oˬ, ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oˬ. Leˍviˆ suhˍ beuˆ hk'a dehꞈ teh leh awˬ hkawnˍ shaw chehˇ ve, Yeˍsuˆ kuˬ piˇ ve hkawˇ htaꞈ yawˇ g'a kaˇ ve teˇ htaˇ hk'a peu-eˬ baˬ ve, hpu shi mawˇ jeˬ kaꞈ yawˇ maˇ shiˍ leh hk'e te teh leh, Yeˍsuˆ hk'aˇ suh k'ai ve, k'ai leh yawˇ ve aˉ hk'aw lo shiˍ loꞈ-e ve, yawˇ ve aˉ hk'aw shiˍ loꞈ-e leh, te caꞈ te taw piˇ ve yoˬ. Yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'e leh, awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ hkawnˍ shawˉ paˍ maˇ maˇ laˬ leh, Yeˍsuˆ geh leh yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ geh teˇ geh mui chehˇ, hteˇ caˇ hteˇ dawˬ chehˇ ve. Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ laˬ leh Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'aˇ hk'e, Nawˬ hui ve saˍ laꞈ meh, nawˬ hui ve Yeˍsuˆ meh, venˇbaˆ yaˇ hui geh kaꞈ teˇ geh mui caˇ ve law le tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ g'a kaˇ ve htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Hpaˍriˍsehˇ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le, Chehˇ sha ve chaw hui naˆ tsuhˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ maˇ loˍ, saˍ laꞈ g'oˍ htaꞈ maˇ loˍ. Chehˇ haˍ ve chehˇ ve chaw ceh saˍ laꞈ g'oˍ htaꞈ loˍ ve tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw kaˬ lo awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve awˬ hk'e lehˬ, Hpaˍriˍsehˇ hui ve nyi ma taˍ hk'aˇ htaꞈ ngaˬ hui a ciˉ henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ le. Shaˍ tiꞈ te gaˇ ve yoˬ. Hpaˍriˍsehˇ lehˬ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ shawˍ lo bon hoˉ bon naˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui k'oˆ ve, yawˇ hui maˍ ve, yawˇ hui yaw ve tawˇ hkawˇ chi awˬ cawˇ ve lehˬ, oˇ hk'e te shawˍ shu hk'a te ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve. Awˬ tehˬ awˬ na k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Hpaˍriˍsehˇ hui htaꞈ deˇ ve jaˇ le. Chaw heˍ paˍ-oˬ tehꞈ k'oˆ leh hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve Liꞈ hpu awˬ taw laiˉ taw cawˬ le. Hk'e k'o, shu mehˆ g'uˇ suhˍ k'o daꞈ ve awˬ ceuˬ, daꞈ ve tawˇ hkawˇ, daꞈ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ te maˍ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ ba g'a yoˬ law k'o, chaꞈ chiˇ jaˇ ve k'awꞈ maˇ daꞈ maˇ na ve te ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ yawˇ hui awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ ve tehꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Leˍviˆ awˬ hkawnˍ shaw paˍ teˇ g'aˇ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ peˍ la pa la tuˬ, yawˇ hpehꞈ bawˬ dawˇ ha chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ shiˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ shiˍ ve htaꞈ pa taw, yawˇ htaꞈ kuˬ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ te caˇ chehˇ ve kanˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ baˬ taˉ leh, Yeˍsuˆ awˬ hk'aˇ suh yawˇ g'aꞈ k'ai ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi chehˇ sha ve chaw teˇ g'aˇ saˍ laꞈ g'oˍ maˇ loˍ naˉ. Hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ awˬ hk'e Yeˍsuˆ htaꞈ ngaˬ hui g'a cuˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ pa taw ngaˬ hui g'a ponˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui naˬ vuiˬ gawˬ vuiˬ hkeu ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ lehˬ, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca g'aw ve teˇ hk'aˇ, laꞈ ka hk'oˆ awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui awˬ pon hk'a peu-eˬ yawˇ hpfuhˇ baˬ laˇ peuˬ, yawˇ hkanˍ suh laˇ peuˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui ponˬ ve hpehˇ ve chaw hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo Yeˍsuˆ awˬ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ, yehˬ k'a teˇ maˬ awˬ hk'aw lo teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Chehˇ leh maˇ maw maw gaˬ leh yawˇ miˇ ma chi awˬ a ciˉ maˇ nawˇ maˇ htaiˍ k'ai piˇ ve k'o ma. Chehˇ chehˇ leh shaˍ teˇ shaˍ jaˇ la laˇ ve, oˇ jaˇ laˇ ve pa taw maˇ hpehꞈ-oˬ. Teˇ nyi le le g'a nyi g'a shaˉ ve, aˉ hteꞈ aˉ htaw te a laˇ ve, laiˉ ceuˬ kaˇ-aw laˇ ve, chi htaꞈ pa taw awˬ viˉ awˬ nyi awˬ hpawˇ teˇ g'uiˬ jeˬ daꞈ leh, hk'aˬ hk'e te le k'o, yawˇ htaꞈ shiˍ leh shiˉ yoˬ shiˍ k'ai piˇ ve yoˬ. Shiˉ lo shiˍ k'ai piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, shiˉ yoˬ kaꞈ oˇ ve chaw g'uˇ shiˉ yoˬ naˉ neˬ le. Chaw g'uˇ shiˉ yoˬ lo shiˍ k'ai piˇ ve yoˬ. Chaw g'uˇ shiˉ yoˬ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, saˍ laꞈ g'oˍ kaꞈ hk'a dehꞈ tehˆ nyi ve yawˇ ve awˬ hpawˇ teˇ g'aˇ k'oˆ piˇ laˇ, awˬ hk'e a ciˉ maˇ nawˇ maˇ htaiˍ k'ai ve k'oˆ ma, hk'aˬ hk'e k'ai ve naˍ maˇ shiˍ k'oˆ leh, saˍ laꞈ g'oˍ hk'a peu-eˬ awˬ lawn taˇ hk'a peu-eˬ hto piˇ ve. Saˍ laꞈ g'oˍ kaꞈ hk'a dehꞈ tehˆ nyi ve cawˇ tehˆ cawˇ tehˆ nyi, nawˬ miˇ ma chi teꞈ chiˉ a naˍ maˇ cawˬ k'oˆ ve ceˇ. Awˬ leh meuˇ k'oꞈ-e loˬ k'oˆ laˇ ve. Hk'e te leh yaꞈ sheh oˇ ve a ciˉ maˇ biˇ shaˉ ve yawˇ miˇ ma chi awˬ hk'aˬ hk'e ca te ve laˇ naˍ maˇ shiˍ ceˇ k'oˆ ve, suhˉ ve teˇ maˬ chehˇ a law ceˇ ka law ceˇ k'oˆ ve. Awˬ leh meuˇ gaˬ leh, saˍ laꞈ g'oˍ chi meh aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve, yawˇ suhˉ ve htaꞈ pa taw shiˉ yoˬ g'a zuhꞈ ve le, shiˉ yoˬ naˆ tsuhˇ g'a k'awꞈ gu ve naˉ. K'oˆ gaˇ ve awˬ ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve chaw yaˇ k'oˆ ve hk'aˬ ma chi hk'aˬ ma puiˉ kaꞈ shiˍ ve maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ hk'e, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'aˇ nuˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo dawˇ haꞈ dawˇ hkiˉ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ shiˍ ve tehꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Heˍsaˍkiˆ hk'e leh G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va puiˉ tuˬ ve yoˬ. Yaꞈ sheh haw loꞈ k'oˍ lonˉ awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ htaꞈ niˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ Thomas Andrew, yawˇ G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˇ k'oˆ ve lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˇ k'oˆ ve pa taw, yawˇ awˬ yanˇ peuˬ leh hpu peuˬ shi peuˬ leh, yeˬ jaˇ ve uiˍ jaˇ ve miˬguiˬ hk'oˆ maˇ cawˬ jaw ve awˬ ceuˬ yawˇ te tawˆ taˍ htawˇ, awˬ leh meuˇ a hk'e leh luˬ ve. Hk'e G'uiˬsha chi awˬ ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ ma. Te hpanˍ ve k'oˆ ve chi kaꞈ nyiˇ ceuˬ cawˬ ve le. Ngaˬ hui chaw yaˇ G'uiˬsha chi awˬ jeˬ yuˬ leh hk'a dehꞈ te hpanˍ ve ma. Yaꞈ hk'aˇ suhˆ cehˬ hawˉ cehˬ awˬ kaꞈ nuˇ chi G'uiˬsha awˬ kanˇ paˆ paˇ ve le. Hpehꞈ la piˇ, tawˆ la piˇ le, iˉ kaˆ hpehꞈ piˇ, mvuhˇ haw hpehꞈ piˇ, G'uiˬsha awˬ kanˇ paˆ paˇ leh hpehꞈ la. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'e G'uiˬsha jeˬ yuˬ leh yawˇ ve awˬ hoꞈ ha hk'a shuˍ yuˬ leh te taˍ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui ha lehˬ htaˇ maˇ k'oˆ, dawˇ teꞈ gaˇ teꞈ htaˇ maˇ k'oˆ, nyi ma luˬ nyi ma zuhˆ htaˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh cawˇ ve tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ Saˍkehˇ awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ htaꞈ mawˬ ve htaꞈ pa taw le, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ peˬ la pa la ve, daꞈ la jaˇ la ve le, yawˇ ve yehˬ k'a htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve, yawˇ hk'a te taˉ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ leuˇ baˬ taˉ ve, yawˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve, shehˆ law teˇ law Yeˍsuˆ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na hpuˇ daꞈ tuˬ loˍ ve, teˇ nyi teˇ nyi awˬ hkawnˍ shaw kuiˬ yehˬ awˬ hk'aw lo mui leh shu awˬ hkawnˍ keu laˇ tuˬ law chehˇ ve Leˍviˆ htawˇ kaꞈ, yawˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ haꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ, yawˇ awˬ hk'aw lo dawˇ teꞈ gaˇ teꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ Yeˍsuˆ shiˍ ve, Yeˍsuˆ mawˬ ve, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ hpuˇ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la leh, shaˉ hkiˆ hkanˍ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la ve. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ piˇ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ hpuˇ daꞈ ve, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ htaꞈ shiˍ ve, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ htaꞈ hpuˇ daꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ piˇ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ nyi teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon shiˉ maˇ chaweh naꞈ piˇ awˬ bon jaˇ. Chaw mvuh lonˉ htawˇ k'a mvuh liꞈ teˇ maˬ k'a taˉ leh hpehˇ k'ai tuˬ ve k'a mvuh liꞈ naˍ baꞈ 164, 164. Awˬ